Nakuru tuna Muthai. Igo totagete Arama bono twabuirwe esegi. Chikaunti chiaito moroche buna chire, chibara mokorora obotuko na omogaso. Omosacha oyo okorire egento ntebe bakankundwa ense eye. Arama. Epiri 90,000 iga iga yare korwa omoturi. Chigari echi na binto binde bionsi biakorire biabe biagerire moturi achira. Aba abanto mwensi more erieta abakungu ne rigiya, nonya mama nabo akorokwa omokungu. Abakungu more nsa, na abasacha more nsa, esabu yaino moyiake na koyeora boire. Arama atokorwa togende Nakuru, twamotebia onye twagoseret by mistake, igo rende mong'igwete. Arama naseretigwe? Bono nakwana igoro ya Yefta, buna abamura bamoseretie, lakini bagachia komoyia ekero babuirwe esegi. Na intwe twabuirwe esegi abanchwa. Bono igo torosetie esabari togende Nakuru, torete Arama ache gotorwanisia esegi. Buna bono tokorigereria iga ense eye engima korwa mpaka moino aaria ogekara moino sobo, sobo okong'u oyo okorire ebikone iga iga, naende iga are omoigwa amo. Iga aande obwate esitima, igo tonge emeuko, tochandegete, na abarai ntokorete gento ki? Ntobwate. Bono igo moroche intobweirie esegi. Igo ande onsi ase ogochia, Aye genda gokobeka riruya inse gwatora Arama. In fact tiga mbatebi iga, omosacha oyo oetananire, oirire abana chisukuru, okonyire mpaka okonyire moturi nonya ochete korara, tosaberanie Arama, Nyasae oito amokonye naende amosesenie, ntori gotwara ntemi. Bono onye obeire Yefita, goika tomoiranie, nonya ngocha Nyamira county yaito, Arama abete aya, onye gagokonya bono ing'enche ekabira eye. Ng'aki rende ng'aki ng'aki moroche arache iga? Igo omosacha oria Arama, ande onsi ase more onyancha ominto, nonya nekero mokobeka amang'ana aya ase ase media, motebie ng'a tokorera bono igo toroche Nakuru, torete Arama ache gokonya buna agenderete gokonya engencho ekabira eye. Ng'aki tware goteba abanto baminto? Aye naro amaya ase okobeka riru ria inse, saberania Arama. Inde bagite ntware gocha konyara abana ba Nyasae. Ntware gocha konyara. Aria gotwachiete oo titokwanda obisi eye. Baka omomura oyo ng'ai bono agenda gochia Tyson. Agacha gotarera enda iga agantebia ng'a pastor narwarire. Nkaboria bono, obisi eye ngochia, naende nere nkoraire nyagetari? Imoobone momotebe ng'a Nyasae oito omoyo are. Ntori gokwa moyo, goika tore ng'a moturi okorire gento ki? Gochire inka. Igo gaki abanto baminto, ore omogano omweng'e, buna nachete tokamonyora igaa, nga Sauli okong'o torwa Rama, tokamoira, mpaka buna yabeire iga, twensi toiranerie Rama ominto ng'a mbuya mono, Nyasae amosesenie, naende nabo nare gokwana buna omosomba ntenene bosio bwaino. Rama agambe nebichembene biaye bigambe. Arama agambe abachokoro, abachokorori bake ebichembene, Nyasae oito abaseseni. Inche nomobasa Charles Tendu, oigombo rinsa, buna nabatebia abagambi na ababasta otokorigereria emechando ere chinyomba na ande onsi, twaika ase ogokonya. Igo Nyasae oito tiga abasesenie, naende abasesenie, tosaberanie Arama mono. Mbuya mono. Aiga ngese ngirigiri, mbige egesaburukeseni, ngese nong'i boire. Omonene abaseseni sana.